खाली सुटी सर ना इसरते kotoni bagi sing pari faimea haipano sing borok kuno mote ke gurawi si ayang dan para men tigi faimani ba borok prai gonta 2 gonta nango ayang ti kimi fainani inge borok tini pungo faika onogo inge sungbo faika visit khlainani omong ke dipongko tripura bini no bihingbo ke sapna tripura omong bini cherai sing borok ne je nangmani sing borok no chuba chu khaika sarkari babe thing ini lokal babe thing chanan nang sing borok no dikha borok nok ne obostha to jotoni sai hamya tei borok ulai tong prose landsliding e borok nok sakao ge borok sakao tongma ba kaita tongma ba borok banchikha borok ni kesat thumani kesat teisi yangbo bufang yangbo wa yangbo landslide kalaikha borok ni je chuki kaisa oroke kunung phaliya hainwer borok banchikha omono sungtini phaika ke borok no sung salai phaika ge kagos rok ni byapati bo kisa saikna rekha toma toma nangnai ke bufru joma rona nangnai e belai no khairma chincha ge borok to borok ni no musuk wak thika wak potoma wak bo thika tok kosok thangbai kya gamoto dosto kebo niya haipano kuati kotor bamoto 31-32 বছরনি পরে সে কুয়াতি কতর ফাইও কেবা অতাইমসি অজাগো আসক নরতা সিনুখানা ইসরা তুই বুসুক থুক অব পারঙি সি নক বুসুক লমি থাंबाय का बरम केबा बुसुक तोरखा आयang बाहायनो लैंडस्लाइडिंग पुरा कागै थांबाय का बेलाय किरमा सिनचा असंनो सावै आं कगनारने हाम